souffle d'amour. Son œil m'enveloppait comme l'azur céleste. C'était l'enivrement dans la sérénité. J'aurais voulu la voir toute une éternité. Sa main m'a dit adieu d'un adorable geste. Elle partit, courant sur les fleurs d'un pied leste, et je crus voir se fondre une divinité. Aussitôt j'entendis comme une infinité de chants et de soupirs dans ma retraite agreste. Descendait-il des nids cachés dans les remous, de la cime des bois qu'une brise balance, du violon plaintif d'un barde des hameaux? Violent, bois et nids faisaient partout silence, et rien n'éveillait plus les échos d'alentour. C'est mon cœur qui vibrait au souffle de l'amour. Rosée. Elle avait repoussé plus d'un amour banal, et son âme chantait une idéale stance. Nous étions, mais j'oublie en quelles circonstances, au jardin que berçait un souffle matinal. Un papillon, caché dans un lit virginal, s'enivrait de rosée. Il paya d'inconstance. Nous le vîmes s'enfuir une longue distance, et la fleur, sembla-t-il, pleura l'adieu final. Elle la prit alors de ses beaux doigts de fée, la mit à son corsage ainsi qu'un fier trophée, et le parfum semblait s'exhaler de son cœur. Elle tourna vers moi sa figure rosée, et dans son œil humide, ouvert comme la fleur, comme le papillon je bus de la rosée. Le bal. Venez par les flots bleus, venez par les bosquets, venez sur vos coursiers, venez sur vos gondoles, venez tourbillonner au feu des girandoles, avec des regards doux et des rires coquets. Les parfums sur vos pas monteront des parquets. Femmes belles, régnez. Vous êtes des idoles. Dansez, galop, polka, valse et farandole, la danse grise plus que le vent des banquets. Quels accords! Bercez-vous au rythme qui s'envole. Un jour sans volupté, c'est un jour que Dieu vole, disent d'un ton hardi les jeunes libertins. Mais le vent et l'amour troublent plus d'une tête. Lorsque s'ouvre le bal, bien des cœurs sont en fête. Quand le bal est fini, bien des cœurs sont éteints. Ah, mes feuilles. La source a déroulé sa dentelle de givre. L'insecte ne court plus à son joyeux festin. Le champ s'est dépouillé de son riche butin, et l'oiseau fixe l'œil sur la voie qu'il va suivre. Et voici que la feuille au vent d'hiver se livre, comme une aile de pourpre, une fleur de satin. Sans regret, elle vole à son nouveau destin. Elle tombe et les bois se ferment comme un livre. Nos âmes, quelquefois, avec leurs blancs hivers, ces feuilles tristement comme les arbres verts,
c'est quand passe l'amour en ardente flambée. Et toujours, désormais, dans leur triste pâleur, les feuilles resteront sous les bois sans chaleur, mais Dieu relèvera bien des âmes tombées. Première faute. Elle est belle et pourtant son front est nuageux. Son œil bleu flotte vague et son rire fascine. Sa bouche enivre et ment. L'aurore capucine, lui dans ses cheveux blonds près du méga neigeux. Prendre ou briser des cœurs, c'est pour elle des jeux. Mais l'amour en secret a poussé sa racine. Dans son esprit ému, l'imprudente dessine des chemins de lumière et des sentiers fangeux. Maintenant elle pleure et sa beauté se fane, et comme des vols noirs dans le ciel diaphane, passe sur sa pauvre âme un essaim de remords. Emportée, emportée à jamais, heure lente, ses souvenirs cuisants, sous des cendres brûlantes, les bonheurs entrevus depuis longtemps sont morts. Crépuscule. Au vallon endormi, la nuit glisse en silence. Mes vieux pins sont drapés dans leurs sombres manteaux. On n'entend plus monter le rythme des marteaux. On ne voit plus la nef que la vague balance. Une fauve lueur, comme un éclair de lance, embrase un coin du ciel, au-dessus des coteaux. Les cimes ont de l'or dans leurs noirs chapiteaux. Vers ces derniers rayons, le vol des cœurs s'élance. Et c'est le soir pour moi. Loin mon joyeux matin, loin le midi de flamme où mon cœur libertin, martelé par l'amour, sonnait comme une enclume. Mais au fond de mon âme où le soleil a lui, crépuscule nouveau qu'un souvenir allume, je vois un doux reflet de mon bonheur enfui. Premier rêve. Mes souvenirs d'amour ont toujours leur fraîcheur. J'avais une voisine et je l'aimais en rêve. J'avais un lit aussi, recueilli sur la grève, un soir que j'attendais le retour du pêcheur. Pauvre lit, il souffrait et perdait sa blancheur. Et je souffrais de même, et de même sans trêve. Notre vie à tous deux allait être fort brève. Nous serions, au printemps, la moisson du faucheur. Un rayon de soleil, par la fenêtre ouverte, est venu ranimer mon lit déjà perdu. Mon lit est encore blanc, sa feuille est encore verte. Un regard de tendresse est sur moi descendu. Le mal qui m'oppressait s'en est allé sur l'heure. L'amour n'est plus un rêve et la vie est meilleure.
Soir. Les nuages s'en vont, ployés comme des tentes, pendant qu'au foyer pâle on jette les sarments. Le désir se réveille, et sous de chauds ferments, l'âme berce, en la nuit, des lueurs éclatantes. C'est l'heure des soupirs, c'est l'heure des attentes. L'espoir, comme la crainte, a d'amers serments. Aveugle et fou, l'amour prodigue ses serments. Les veaux ont aussi de secrètes ententes. Laisse flotter, beau soir, l'ombre de ton rideau. Le paria lassé dépose son fardeau, si des pensées troublants inclinent bien des têtes. Avec ses rêves d'où l'amour est un sommeil, hommes aventureux ou caressantes bêtes, si l'amour vous endort, prenez garde au réveil. Souvenir lointain. Le passé nous est cher et c'est pour qu'il renaisse que l'âme, parfois, éveille un souvenir lointain. Je l'aimais, cette flamme a fixé mon destin. Son nom, mais il n'importe ici qu'on le connaisse. Son œil sous des cils noirs, pitié de finesse. De son amour alors, je n'étais pas certain. Je redoutais un peu son petit ermitin et les effrois charmants de sa chaste jeunesse. Ma lèvre, un jour, osa caresser ses cheveux et je balbutiai. Sais-tu ce que je veux? Que m'importe, fit-elle. Et puis, je la vis rire. Ce fut comme un stylet qui venait m'effleurer. Je veux, repris-je triste et ne sachant quoi dire, le baiser des adieux. Et je la vis pleurer. À des jeunes mariés. Malheur qui vit seul, disent d'anciens écrits. Pour le cœur sans pitié que l'ennui soit sans trêve, la vie à deux est bonne et ses heures sont brèves. La force et la beauté, ce matin, l'ont compris. Votre jeunesse expire, et vos calmes esprits ne seront plus troublés par d'inutiles rêves. Comme des flots mourants sur le sable des grèves, vos doux espoirs comblés feront taire leurs cris. Une porte se ferme, une autre porte s'ouvre. Une terre promise à vos yeux se découvre, où votre amour bénit votre ancien sillon. Et votre liberté, craignez qu'on vous la rende. Vous croyez fermer l'aile et vous l'ouvrez plus grande. La chrysalide meurt quand naît le papillon. Premier baiser. Pourquoi dire cela s'il n'en est pas besoin? Un nuage au couchant semblait un banc de craie, et, perçant la remure, une éclatante raie argentait un ruisseau qui se perdait au loin. Nous marchions au soleil, dans les fleurs et le foin, en causant tendrement de notre amitié vraie.
Nos cœurs étaient pareils à des blés sans ivraie. De nos graves serments, un oiseau fut témoin. Elle prit au buisson une blanche églantine, et la baisa, disant d'une voix enfantine: c'est comme une autre bouche, et combien pire. Va. Et moi, je répondis, d'une âme un peu tremblante, en effleurant sa lèvre où le mot s'acheva: c'est comme une autre fleur, mais combien plus troublante. Grandeur. Nous coupions l'orge dense au soleil de septembre. Nos faucilles d'acier disaient les mêmes chants. Le soir, les bras mordus par des épis méchants, elle rentrait sans bruit dans sa modeste chambre. Avec les papillons, sur la javel d'ambre, dans l'air chaud des midis et le baume des champs, ils voltigent toujours des rêves alléchants, et le cœur indompté sous l'aiguillon se cambre. Un jour elle pleura, je ne sais pas mentir, dans son grand regard bleu flottait le repentir, et ses vertus farouches accusaient une faute. Grisés par les parfums qui montaient du gramène, nous avions modulé, d'une voix un peu haute, l'hymne dont un baiser quelquefois l'amène. Cœur uni. Et j'entendais l'amour retentir comme un corps. Je vis sur les rameaux des nids pleins de tendresse. Les petits essayaient, avec des cris d'ivresse, leur aile où le matin peignait des reflets d'or. Un champ d'orge, tout près, leur offrait son trésor. La brise qui passait leur donnait sa caresse. Or, du fait élevé comme une forteresse, ils pourraient jusqu'au ciel prendre, un jour, leur essor. L'hiver emporta loin les feuilles desséchées. Je voulus voir encore les joyeuses nichées. Seuls des flocons de neige étoilaient les buissons. Tous les cœurs sont des nids où chante l'espérance. Et les flocons de neige, avec indifférence, des cœurs comme des nids font taire les chansons. Le chemin de l'école. Nous allions nous aimer quand on nous sépara. C'était toujours du feu de la jeunesse folle. Nous fîmes connaissance en allant à l'école, un jour que le hasard coquin nous égara. Nous arrivâmes tard, et vite elle narra une plaisante histoire au maître bénévole. Le maître, souriant, ne dit qu'une parole: suivez le bon chemin, tout se réparera. Après de longs hivers, en fouillant dans les cendres, nous avons retrouvé ce souvenir charmant. Nous n'y vîmes d'abord rien de bien alarmant. Le chemin de l'école, où l'on fait des esclandres, mène loin quelquefois, j'oserais l'affirmer. Quand on nous sépara, nous allions nous aimer.
l'oiseau léger lorsque son vol s'enfonce dans l'azur aussitôt qu'un voile de satin. Va la barque noire avec son lourd butin quand s'élève la brise et que la mer se fronce. Ou va, dans les beaux soirs, par un sentier de ronces, qui mettra de la pourpre à son pied incertain, la vierge qui sourit à l'avenir lointain, à l'étoile qui brille, au nom qu'elle prononce. L'oiseau, par le ciel bleu, vole à son humble nid. La barque avec le vent fuit vers une autre grève. La jeune fille va dans l'amour par le rêve. Garde au ciel bleu, Seigneur, l'oiseau qui te bénit. Garde la barque au vent qui souffle dans ses toiles. Garde à l'amour l'enfant qui sourit aux étoiles.